Четыре года назад героем нашей передачи стал Самир Медведев, выпускник детского дома «Берегиня», получивший профессию автомеханика. За эти четыре года Самир достиг многого. Он получил квартиру в новом доме и обрел главное в жизни – семью. Жена Кристина стала для Самира самым близким человеком. 17 лет мне было, получается, мы познакомились. И вот как раз в этот момент я выпустился, там, 16-17 лет мне было. Ну вот сразу мы с Кристиной квартиру начали снимать. Не одну, а разные постоянно там. На одной 3 месяца пожили, там выселят или еще что-то там скажут, все, больше не можем сдавать. На другой вот так вот, ну, было трудно, и мы как-то, не знаю, как-то справлялись потихонечку. Она вот учила меня кушать готовить. Такое там, ну, все равно в детском доме этому не учат. Не знаю, может, сейчас учат, но этому надо учить, этому отдельно должен быть как-то кабинет или как это, вообще отдельно посвященная тема, чтобы учить готовить, стирать, гладить, все-все-все, чтобы дети умели. Это должно быть. Огромная поддержка жены, серьезность и твердость характера помогают Самиру уверенно идти по жизни. Я на данный момент работаю поваром в ресторане «Абердин» и совмещаю с учебой в Жатайском техникуме, учусь на крановщика. У меня уже двое детей. Но тогда мы еще с Кристиной квартиру снимали, сейчас вот получили квартиру, государство выделило. Ну, живем, все нормально, как одна большая крепкая семья. Бабушка, мама, тетя, Мы постоянно дядя. каждое лето ездим к моим родственникам в Покровск, там к бабушке огород помогаем. Молодцы. То есть у вас уже большая дружная семья. О, конечно. У нас везде только Самир. Самир туда, Самир сюда. Теперь это наша левая и правая рука. Для Самира сейчас главное – семья. Целеустремленность и четкие планы в жизни – это то, что необходимо каждому выпускнику. Те, кто недавно выпустится с детских домов, я советую быть немного самостоятельней. Вот эти даже мелкие там кушать приготовить, что-то убраться, это обязательно должно быть, потому что во взрослой жизни не так. Там за тебя никто ничего делать не будет, там ты только сам и все. Стирать за собой, убирать, мыть, все должен сам делать. Ну, я так считаю. Самир всего в жизни достигает сам. Когда-то лишенный семьи и родительской любви, он создал свою семью. И мы желаем ему сохранить все, что он имеет, и достичь еще многого. Биһиги билигин оҕо өйүн сайыннарыыны кэпсэтиэхпит сөп. Оҕо уопсайынан толкуйдуур дьоҕура тарбаҕар дииллэр. Лев Семенович Выготский даже книга суруйан турардаах, докторская диссертация у него такая «Развитие речи и сознания» диэн. Оҕо төһөнөн элбэҕинэн тарбаҕынан илиитинэн оонньуур даҕаны, оччонон кини буоллаҕына мэйиитэ сайдар. Быһаарабын тоҕо бу тарбахпытын наһаа элбэх точкалар бааллар. Сөп. Аны буола айаҕынан билэр оҕо. Тоҕо айаххар эмиэ наһаа элбэх информация кэлэр буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына, оҕоҕо буоллаҕына оонньуура араас-араас буолуохтаах. Холобур, бу мен бу билин леголары көрдөрөн олоробун дии. Бу кытаанах оонньуур, бу геометрическай фигуралаах оонньуур. Аны буоллаҕына сымнаҕас оонньуурдар бааллар там арааһынай там таҥас оонньуур, кумах оонньуур, пластилин оонньуур игин дии. Ону буоллаҕына эһи сорох төрөппүттэр оҕо буоллаҕына били киттитэр, оннук маннык игин дии сөбүлээбэттэр. Дьиҥэр буоллаҕына оонньуурга үөрэниэххэ наада эмиэ. Ол иһин буоллаҕына оҕоҕо оонньуур биэрэбит. Аны буола хас оонньууру биэрэбитий? Наһаа элбэх оонньууру кутан биһэр сыыһа, тоохана оҕо памяти, вниманиета оннук улахан буолбатах, ону түргэнник ылыйар. Ол иһин буоллаҕына биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ оонньуур, чэ тоҕуска диэри оонньуур. Сөп оҕоҕо. Сэттэ оонньуур чэмэ санаабар сөп быһыылаах. Бу сэттэ оонньууру тутан олорор, кини оонньоото. Онтон түргэн баайытык надоел буолар буоллаҕына, биһи атын оонньуурдарынан уларытан биэрэбит. Оонньуурун барытын ылан бөх курдук кутан испэппит. Оннук уже гына бу биһи оҕону буоллаҕына оонньуурун хомуйарга иин үөрэтэр буоллахпыт бэйэтин туспа. Вот өйүгэр этэрим курдук элбэх оонньуур укпаппыт, оонньуур араас дьүһүннээх буолар, оонньуур араас фактуралаах буолар да, оҕолор буолан оонньуурунан буолбакка уонна араас атын оонньуурунан били хаппаҕанаан иэн оонньуулларын сөбүлүүр. Ити мүһүйдээх үчүгэй тыаһаталлар, тыаһын үөрэтэллэр, ууран көрөллөр, үрдүгэр оонньуурун көрөллөр. Аны буоллаҕына оҕобут буоллаҕына өйдөөн көрөөрүҥ эрэ. Биири хатылыылларын наһаа сөбүлүүллэр. Били пирамиданы күнү быһа хомуйуохтарын син. Бу буоллаҕына кини өйдүүрүгэр наада. Эһи буоллаҕына итинтэн наһаа куттанма мин оҕом хайдар эбит дии санаабаккыт, наоборот үөрэҕит бу оҕобут буоллаҕына мэйиитэ хайдан иһэр диэн. Жан Пиаже ити туһунан наһаа үчүгэй хоруйар, интириэһиргии төрөппүттэр ааҕыаххытын син. Оҕо сенсомоторное развитие диэн стадията именно элбэхтэ хатылыан наада. Кинигэни элбэхтэ аахтарар, оонньууру элбэхтэ хайаттарар диэби курдук бииргэ хаалыыллар, сүөкүүллэр, иккистээн хаалыыллар, сүөкүүллэр. Ити барыта мэйии сайдыыта барар. Сен. Аны буоллаҕына үһүс туохпут диэн буоллаҕына, ээ өссө буоллаҕына оҕо мэйиитин сайдыытыгар наһаа наадалаах били хайдан иһэр буоллаа дии оонньуурбут. Бастай оҕо буоллаҕына маннык туохтук хамсатан оонньуур. Һэ? Маннык гына тохтор эбит дуу, хуох эбит дуу диэн закон физик үөрэтэр. Простойдук хайатахха. Онтон кэнники сюжет оҥорорго үөрэнэр. Сэ? Оҕо сюжет оҥорор диэн чабы холобур маннык гынан баран уураллар, онно хайыыллар. Оруоллара ыйын суох. Холобур бу оҕо ыйын буолбатах. Мээнэ туох маннык уурдум, охтордум, уурдум, туруордум да. Бу сюжет оонньуулар. Онтон сюжеттара кыратык аны буоллаҕына улаатар. Сөп. Бу оҕо буолар, бу ынах буолар. Му-му-му дии брррр дии массыына маннык гына сылдьыахтарын син. Му-му-му диэн күнү быһа сылдьыахтарын син. Ити боростуой сюжетын наһаа элбэх хатылыыллар. Ити мин наһаа сүрдээх наадалаах. Хэп ыксаппаккыт. Онтон булан аны ролевой оонньуу диэҥҥэ кэлэбит. Кэлэн ынаҕын ыыр. Хэп ыта үрэн кэлэр, ынаҕа эккирэтэр, үүрэр. Бу кэмҥэ билигин буоллаҕына аныгы төрөппүттэр, аныгы оҕолорго билигин бу кэмҥэ компьютерга көһөн хаалаллар уонна телефоҥҥа. Сөп? Оччотугар бу этап развития мышления хайаан да ааһыахтаах этаппытын биһи ааспаппыт. Аны Жан Пиаже буланы этэринэн буоллаҕына маннык хайдан иһэн, хайдан иһэн, хайдан иһэн хаалан хааллахпытына онно хаалан хаалабыт ол этапка. Дальше көтөн барбаппыт диэн. Бу аата биһи оҕобут ролевой диэн оҥорон көрөр, воображайдыыр нууччалыыта этэринэ дьоҕурун сайыннарбаппыт. Компьютер оонньууругар онно туох били телефон оонньуутугар Хим бир киһи токкуйдаатаҕа дьэ сценарийын. Маннык гынаха маннык буолар, маннык гынаха маннык буолар. Алгоритмын уже эрдэттэн токкуйданан угуллуут программаламмыт оонньуулар. Оҕо бэйэтэ хатаан күүскэ фантазиялаабат. Онтон оҕо маннык ролевой оонньууров оонньууругар фантазията хайдыахтаах. Бу саамай-саамай-саамай күүстээҕэ, наадалааҕа, олоххо туһалааҕа оҕо фантазията хайдыахтаах. Киһини этэллэр дьи, киһи санаа күүһүнэн олорор, киһи санаа кулута буолар диэн. Киһи санаатынан кыайдаҕына, ол оҥорон көрөн кыайдаҕына, кини үлэтэ тахсыылаах буолар, үөрэҕин кыайар буолар, куттаммат буолар, да, онно буоллаҕына инники барар дьоҕура хайдар диэн. Биһиги бу дьоҕурун оҕоҕо оонньоппоккобут ылан бистэхпитинэ, оччотугар кэнники бу оҕобут киһи эппитинэн сылдьар оҕо буолан хаалар. Ол иһин буоллаҕына, бу чэ түөттэриттэн хаҕалаан түөт, биэс, алта хаастары дьолох оонньуохтаах оҕо. Эккирэтиһэ оонньуохтаах, сюжетнай оонньуу оонньуохтаах. Сорох оҕолор легонан оонньууллар, сорох оҕолор массыынанан, сорох оҕолор драконунан оонньууллар да. Бу сүрдээх наадалаах уонна кини фантазиятын сайыннарыахтаах. Аны хайыннарарыгар аны кини сразу олорон эрэ хайдан киирэн барбат. Манна эмиэ эһигини кытта хаҕылыр. Бэйэн олорон эрэҥҥин тэҥҥэ холор. Оо, ынахпыт кэллэ! диэҥҥэ көрдөрө-көрдөрө оонньуугут. Чэ, хыл аҥаара оннук курдук оонньуоххут дии. Күн аайы күҥҥэ аҕыйах мүнүүтэ оннук оонньуут киһи аһаалык кэнниттэн. Онтон кэнники оҕо тэһиэхэ наадыйбат буолар, бэйэтэ оонньуур буолар. Сен дьиэҕэ улахан оҕолор баабахта улахан оҕолору кытта оонньууллар оннук оҕолор. Ол иһин буоллаҕына, эһи манна бэйэҕит үөрэтэҕит, онтон кини фантазиятын наһаа сайыннарар буолар. Онон бу хайыннарар оҥорон көрөр дьоҕурун да төбөтүгэр бэйэтэ планируйдуурун, хас даҕаны хардыына ааҕарын да эһиги бу оонньууга хайдар. Ханнык даҕаны учуутал, ханнык даҕаны улахан киһи маны үөрэппэт. Маны именно оҕо оонньуур айдар. Аан дойду оҕото барыта оонньуур. Оонньуу диэн улахан олоххо бэлэмнэнээһин буолар. Ол иһин оҕо оонньуохтаах компьютеры уонна телефону тутан баран олоро суохтаах. Ол иһин оонньуу. Аны буоллаҕына наһаа элбэх бэлэм оонньуурдара тылаһабыт дии. Ити буоллаҕына эмиэ оҕо били фантазиялыыр дьоҕурун сабааһын буолар. Хитайыннарбаппыт. Онтон буолна оҕо бэйэтэ холобур дьиэҕэ поделка оҥороҕоччу хортуонунан, хартыынканан, пластилинынан игин да. Ити буоллаана эмиэ фантазияҕытын хайыннараҕыт оҕоҕо. Холобур маһынан, отунан оҥоруу да. Ол иһин оҕо буоллаана баар туохтарынан холобур оонньуура наһаа үчүгэй. Былыргы хахалар этэллэр отунан маһынан оонньуур этибит диэн. Тыаҕа таҕыстыбыт, талах буллубут, ат буолар диэбит курдук да. Холобур эһэ ол былыр оҕо сылдьаҥҥыт былыр да буолар урут оҕо сылдьаҥҥыт фантазиятынан ол маһы ат курдук көрөр буоллааххыт аныгы оҕоҕо ол иһин буолна эһэ олоххутугар билигин буолна более самостоятельныйгыт уверенныйгыт тоҕо тоҕо диэтэххэ уруок оннук фантазиялыыр этигит билин эмиэ биһи оҕобутун оннук фантазияларга үөрэтиэхтээхпит оччотугар кини эмиэ улаатан баран эмиэ бэйэтэ олоҕор маннык оҥорон көрөн санаатын күүһүнэн уже планируйдуур буолар Шире шаг, шире шаг, шире шаг. Вот так. Знакомьтесь, Рома. Мальчику 2,5 года. Рома с удовольствием играет как в подвижные, так и предметные игры. Смышленый и серьезный, он особенно любит развивающие игры, проявляя усидчивость и терпение. Рома может подолгу сидеть один за разными играми, отличающимися по уровню сложности. Он очень любознательный мальчик, настоящий маленький исследователь. Любой предмет изучает, подолгу и досконально рассматривает, что указывает на такие его качества, как пытливость ума, аккуратность и точность. Начав какие-то действия, он старается довести их до конца, проявляя усердие. Открой ротик, давай. Рома, открой. Давай. Открой ротик, давай. Молодец, давай. Открой. Ой, давай, давай. Молодец, давай. У Ромы есть старший брат, который находится в другом детском учреждении, и младшая сестренка Таня. Таня родилась в августе 2019 года. Активная, улыбчивая, спокойная. Девочка любит, когда ей уделяют внимание и общаются. Малышка хорошо ест и спит, проявляет интерес ко всему яркому, движущемуся, реагирует на звуки, особенно любит погремушки. Мы надеемся, что Рома и Таня обретут семью.